Sophie. Hoy! Hoy, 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 hoy! Shh. Sophia, no, no, no. Ma, ako na lang kwaon, ma. Ay, matanggal mo na. Kwaon na lang na to ang list. Ay, ako ginoo ko. Sophia, dayo na lang, ma. Wala man. Luoy man. Nasa? Kwaon na lang, ma. Nabasi mabunok si Sophie. Kaluoy po. Sophia. Ngali na. Kwaon na tita niya dali. Kwaon na ayaw mo kaluoy. Okay. Na, Sophie, dali. Dali na lang, sus ko luoy. Dali, bibi, miming. Dali lang, tita Lola. Lang, tita Lola. Hindi daw siya gusto maghiktan. Dali. Dali. Kunin na ng, ano, babe, sus, wag man nasanay ni ang miming, oy. Wala nasanay yung bibi, miming nga mag-collar, oy. Dali. Sorry. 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 Sorry, Tita Meow. Sorry, Sophia. Sorry, Sophia. Hindi na mag-collar, Sophie. Kaayaw daw niya. Sorry. Not Tita Lola.